Ang jibo phai sopaijak o jaga o, tabuk chwng thik oro mangso tengnai tongo, tei oro lephang bodolni bagwi bo tongo, tei oro bebakno songjaknai chajaknai jaga. Hingke yango norok nugwi mankha na je chini o mangpili o tamo tamo tong. Hingke chwng oro gan bai guitar bai wnglai tongo, gan bo no mwchang kha. Bahan pengjak, iko, iko. Tabuk iko kutugwi tongo bo. Tei kisa bisingno abono karinai. Wak bahan. Wak bahan mo hingke. Debbarma ni chamung mo godok tabuk phulwi tongo. Yango phiya mui godogwi tongo. Iko mo hingke godok, mangso, mikhumu, mikhumu bwtwi bebak tongo. Mo hingke tamo godok phiya? Lephang godok kongnwi godok kha. Mo takram ni gana. Mo hingke mikhumu. Mikhumu. Bolongni mikhumu. Oh. Mo tak thong nai tam mikhumu do, tam godok. Mo lephang, oh. Mikhumu, mikhumu bo. Mikhumu. Mikhumu. Mo tak tak kese phiyong nai wasung ni bumuthu. Lephang godok. Lephang godok. Hingke nwng aro ta godok nai. Mane tamo godok nai, godok pai khe lephang godok. Athuk bai khangrai sapuluk. Mai dok kha kaki? Sal thajak mai bo khuinani ta. Mai dok khuikha? Oh, khuikha. Hingke tini mo hingke picnic chamani aram nangkha? Tini khai tong nangkha. Mane mo hai rok agi rok sara sakha? Sakha, sapuluk aram nangkha, tini aram nangkha. Tini aram nangkha. Oh, hingke tini oro borok bwswk tong? Tini borok khai kubui le lekha nai jaya bla. Bwswk borok bang? 12-13 jona wngkha ta. 12-13 jona. Hingke norok tini picnic chalaikha kaisa, kaisa pathor twi obo hai twi sao. Hingke aram nangkha na kaki? Aram nangkha tini. Do hambai kaki no. Na, iko yang mo bahai rok ma tongkha nwng oro tini phaimani. Oro hai tini phaimani ba ang ba. Ai cherai rok bai bak phaimano tong sa phaimano tong kha. Emna. Jaga o. Emna mo hai rok nwng agi rok mo je boyes ni swkang rok chara chakha mo hai rok kai dol rok bai. Mo hai khe dol rok bai. Cha phano obo hai khe picnic rok ni chanani thangya twi berai wi o chalai o obo hai khaikha. Para o siming abo hai khe tongthok chathok tonglai o ta. Chuwak mai kham chalai okra rok ba. Hingke mo hai khe kuno, mane nijini buprang song, nijini buprang jwk song rok bai, eba nijini bathija, baigina song rok bai mo hai khe bai sim phaio bolong rogo chanani picnic chanani hinwi na. Picnic chanani hinwi phaiya ko bai. Tini no prothom. Tini prothom. Hingke bobo hai ma tongkha, mama nwng le mo hai rok. Belai khe kaham ma tongkha. Belai khe tongthok na? Belai tongthok. Wngwi tongkha. Tabuk mo chabai khe no chwng thalainai. Mo hwnkhe ani. Hwnkhe yango iko kaka songni tai piya songni. Hwnkhe yango iko chalaijak. Tabuk boklainai. Jotono oro line khe chalainai tongo, laibai no. Chamo borok kunu piyang kwrwi. Laibai no chenglai tongo o chamung rok. Belai, belai kheno abo thasing khe thoka. Thoka na? Wasung godok. Wasung godok ba. Chini chamung rok ba. Chini chamung ba. Tamo khe thok kwrwi gok. Sara. Pengmani. Tao iko mangso chakha, godok chakha, tai tongkho chini pengjak. Tei o nini juice bo tongkho. Mikhumu tongkho. Mikhumu. Tok bahan tongkho. Tok bahan bo. Tei iko, mo hwnkhe wak bahan. Wak bahan iko mo pengjak. Hingke tak chalai bai jano, motamoti chalai tongo, tak sudo mikhung rok tongkho, mikhung pengjak rok. Tamo khe mo tak chalai bai kheno chwng oroni rwna. Kisa, hingke chabai iko baksa yak soi tongkha, ang nijibo chabai kha. Hingke ang bai hingke to motamoti soi jona chwng mai chabai kha, tei baki tongkho. Hingke borok chalai tongkho. Hingke chalaimani bisingo tei paimani thik thik paisugwi thangmani o mangpili bo chwng phunuknai. Tei chai Acha, tabuk khai thalai sinai de, nokni mai de chabai kha. Daga nok, nok digi lam. Tei kaisa mangpili no thanglainai, oro Durumpui bwthai khagwi tongmani. Phiya ba Durumpui tamno hin bui saimiya. Hingke ang tabuk norokni bwskango mangpili dadak sidak chwng twlangwi tongo. Omo khangnai nai tongnani bumung hingka kai ani dara no, bini mung khe Bikas Debbarma. Bo oro Durumpui bwthai thangwi naikha, bo tabuk abono khangnai. Hingke Durumpui bwthai tamno hin bui saimiya rokno chwng abo tak saima rwnai, bini khuktwi bui lukurok khnaui tongkho. Acha thik ache dara, nono lamsogo puilano chini Kok TV channel ni bisingtwi. Je mo Durumpui bwthai je nwng khagwi tongmani, abo Durumpui ba tamo, tamo hinjak o Durumpui no? Mo Durumpui, Kok TV channel no belai no hambai. Mo Durumpui bwthai hwnkhe chini dolo phainai bwrwi, baksa bwrwi rok siniya. Aboni bagwi saimanani bagwi mo hwnkhe munkha de hwnkhe kunu somoyo o bisingo o khwichangni system no mo chai mano. O bisingo jodi no kaham bwtwi gwnang hwnkhe chai mano. Abo a yagulo hwnkhe o baksa ba bwtwi kwrwi tongo. Abo hai hwnkhe mo khai chajaknai manwi no wngno. Aisa tei kaisa kok hwnkha khai je mo Durumpui bwthai bo to o je khamka kwrwi da, khamka buphang, abo hai bo bini bwthai hai wngwi tongo. Hwnkhe mo hwnkhe ba kotor khamka hwnkhe ba chikon. Hwnkhe abo le bobo hai? O khamta bo abtwi haino. O khamta bo jemon khwichangni system no abo bo romdi tabuk o bisingo jodi no bwkhatwi gwnang o abono hwnkhe chajak mano, o baksa ba tongo bwkhatwi kwrwi, abo hwnkhe chai maya. Khwichang khe bo omo haino, omo hai khwichang khe bo ha-o line mari thaio, mo hwnkhe ba buphango mo hai khe jemon o kusumai thaitwi thaio ta. Kusumai thaitwi no nukkhuna norok khapang tabuk tei bosong belai kheno bwthai bwsa bwsa khe thai tongo o Durumpui bwthai. Hwnkhe tabuk bono khagwi nakha, chini o jaga je tini picnic chanani phainai, logi o phainai rok, jotono chanani phainai rok, kha kaham, kha kuar khe phologwi phainai rok, bini mung wngkha Da Bikas, dara, ani dara, bini mung wngkha Bikas Debbarma, chini kamini no, chwng kaming kaisa, hwnkhe bo abono tini khaka o Durumpui bwthaino. Hwnkhe khe dara nwng tei o Durumpuini bagwi tei tamo kok tongkho sana da muchung? Kok bo iko sai khna kha je sai mano chini party o phainai bwrwi borok baksa siniya, mo tamo buphang bwthai hinwi abono. Mane nwng abono tabuk phunuknani borokno. Phunuknani bagwi ang mikhon chokhlai. Thangtwi phaitwi mikhon chokhlai tulaio. Chini malkhung rok hwnkhe yang tei kisa bwskango malai tongkha emne. Chini gari rok aro mangno chini malkhung rok. Ungkologo tei kisa thangno chini malkhung rok malaio. Oro kholmani bwtwi ma tong sagari. Naithotok kaham wngwi mwkhwtwng kwbang manwi tongthokjak ta. Hwnkhe norok tabuk jotono Agartala mang thangbai sara tei phirogwi. Hwnkhe khe tabuk tamo khe mikhon chok bolong belai kheno borok nugwi tongthokjak kha. Tamo khe bono yang rogo mo hai rok mikhon chok manya, mane chini yang rogo ta mo hai rok manya ni bagwi oro borok mikhon chok manwi tongthokjak kha. Tongthok kha na pi? Tongthok kha, hamjak kha, belai belai khe hambai kaham. Hwnkhe pi khai bo bahai ma tongkha mikhon chok bolong nugwi? Kobor sakha. Kobor sakha. Kobor sakha, hamjak kha. Acha.